الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 24 tarík, 8 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amir muhtaramor hukum loi fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya añí onorár muúntu 25 Ogostor mouzu loiyóre házir óiyi. Onorá beggúne sáf goríyore zano, 25 Ogostor mazé zibá añárár uore zulum adde tocoddud óiye, añára ibáre hono hálotor mazé nofóraiyum. Bolke Rohingyar zonzonottún din ibáre yad raká foribó, ar añáráttu fuañre fuañre e hotágano yad raká foribó. Añáráttu 25 Ogostor zulumor dhikká zulum 75 bosóror bútore cóta-cóti bar óiye de asé. Etolla añáráttun fottí din añárár sáñte zulum óiye buli hoiyóre añáráttu yad raká foribó. Ar onorá aiyédde háilla zibá 25 Ogos óibo, onorá ibáre borfúr andasor mazé duniyar muúntu ibálla buli onorá muzáhara goró. Ibálla buli onorá ar de asé nizor hotáre duniyar muúntu buzó zulumor mosala yíanoré. Ar Mog bagiye ze zulum ókkol añáráre gorér, añáráttu iínoré har hálotor mazé muúntu raká foribó. Ar Rohingyar zonzonottú Mog bagir zulumottú neeliyóre Arkanor zominoré hefazot goríbolla beggúnottú sinta ar fikir raká foribó. Etolla bóliyóre añárar amir sáb janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye Mog bagir mokkari, Mog bagir dúkabazire dekíyore fura Rohingya koumoré Arkanor mazé aiyóre larái goríbolla bóliyóre hukum jari gorí di félaiye. Ar onorá yiáno hoi faro, zominor mosala ziyán asé yián siris siyasot ar tebol tokor zoriya hól no, ziyánoré hámica amir sábe hoót táke ar manúic ókkoloré buzát táke. Zominor mosala ziyán asé yián fún sára honó hálotor mazé hól no. Kiyólla buli hoilé, onorá beggúne hoi faro, musolman ókkolor zomin ziín gair koumor kobzar mazé asé, iín aij foijjonto cótor mazé 5% iínor notija neille de nái, siyasotor zoriya, holomor zoriya. Etolla amir sábe yiáno hoó de ki, bicittú bici hoddúr ói faribó, zominor mosala ziyán asé yián 70% fún diya foribó zominor mosala hól óite, ar bicittú bici 30% tebol tokor zoriya ói faribó de, politikor zoriya ói faribó de. Fún sára honó hálotor mazé zominor mosala hól no. Etolla amir sábe e goto bidiyor mazé am goríyore fura Rohingya koumoré jihador elan gorí di félaiye de. Yar bade añíyo onorá tamam Rohingya koumoré aros gorír, onorá nizor nizor fuaindóre Arkanor laráilla buli onorá toiyar goró, ar de asé onorá de fero. Ar onorá nizor fuain cóhid óibo de yíanoré zaya óibo buli no buijjó. Kiyólla buli hoilé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hadisor mazé cóhidolla buli hoiyóre sóuwan boro boro enam raikké, enam formaiye. Hér bútore ekkán boro enam óiye de Allah subhanahu wa taala e cóhidore ekram goríyore ibar cúfaricóre kobul gorí 70 guá jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de maincóre cúfaric gorí jonnotor mazé loi zai faribó. Etolla añár Rohingya koum ókkol, onorá cóhidor baf bono, cóhidor maa bono, nizor fuaindóre cóhid goráiyore jonnotor rastare asan goró, jonnotor rastare yokini bono. Yar baade añí akérotte añár muhtaram zedún Rohingyar ulamaye keram ar mocayikhe ezam ar muftiyane keram ókkol asó, añí loiyóre mukhatib. Hadisor mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، متفق عليه. Añí añár Rohingya ulamaye keram ókkolore añí de asé hétab gorír, onorá beggúne hoi faro, yián fitnar zomana, yián fitnar dour. Zikká saikká fitna baade kessú nái. onora e dour yiánor mazé nizor koumoré, nizor mozlum koumoré fitnattú basaiyóre, onora de asé imanoré basaibálla, imanoré hefazot goríbálla bóliyoré, onora koumor uore mehénnot goró. Ar ze manúic zomana yiánor mazé Allaré razi goríbálla, jonnot hásil goríbálla, nizor imanoré hefazot goríbo, íba duniyar mazéo kamiyab, ahérator mazéo kamiyab. Allah subhanahu wa taala íballoi razi. Yar baade ze manúic cóitanor dúkar mazé foriyóre nizor imanoré borbad di félaibo, fitnar mazé fitnare ektiyar goríbo, nefakore ektiyar goríbo, hók jomaat, nefakore ektiyar goríbo, hók jomaat loiyóre mukabela goríbo, manúic íbar duniyai borbad, manúic íbar ahérato borbad. Bicittú bici ki ói faribó buli hoilé, íba e duniyar de asé muktasar faida hásil gorí faribó. Ahérattú íba azim neemot wala jonnotottú mahárum zaiyóre, e de asé azab wala jahannam ítar mukaddor bonibo. Etolla mor ulamaye keram ókkol, onora elomor hók ada goró, elomor zimmadari ada goró, incállah koum fitnattú basi faribó. Ar onorattú bicí goríyore hádis, onora de asé, onorattú hádis yad asé, ki buli hoilé, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajor mazé giyé, éñtte de asé ulamaye, zin ulama asé, ulamaye su, inore oinor mazé zolode deikké. Yar baade hádisor mazé aiccé de ki, sobse foila ulamare jahannamor mazé diya zaibo hoiyé. Etolla onora kodom ba kodom hádis inor uore gor goró, hádis inor uore onora nozor rakó. Allah subhanahu wa taala onora beggúnore sehete afiyot rakíyore, hókor uore sabit rakíyore, elomor hók, koumor hók ada goríbálla onorare toufik douk. Ar Allah subhanahu wa taala onorare ARSA jomaat ziba asé, íbar taidor mazé rakók. Añí eddúr nizor hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.